yid-wen ar umaṭṭaf YouTube n Inis Tamaziɣt. Ass-agi nsewjed-d ad nexdem akken i jmiɛ, ad nexdem les croquis. Les croquis d ifessasen, sehlit cwiṭ isufar i lqahwa n ṣṣbeḥ neɣ i tin n tmeddit. Akken tettwalim, nhegga-d snat tmellalin, nnefṣ lkas n zzit, nnefṣ lkas n sskeṛ, cwiya la vanille, zeste de citron, cacao, ad s-nernu la levure chimique, ad s-nesdukel s la farine. Ad ɛiwdeɣ isufar-agi d acu-ten. Ad neḥwiǧ, nniɣ-d ad neḥwiǧ snat tmellalin, lkas n zzit. Sufet-iyi nnefṣ lkas n zzit, nnefṣ lkas n sskeṛ, cwiya la vanille, cwiya n zeste de citron, tijɣelt la levure chimique, tijɣelt tameqqrant, neɣ ça dépend amek i tettḥwiǧim, ma xfifet neɣ teqwa, cacao. Ad nejmeɛ akk isufar-agi s la farine. Ad d-nsewjed, ad nebdu, ad tt-id-nexdem akken i kif kif. Ur ntettu ara aɛeqqa n lemleḥ tazwara, ayen akk ara nexdem n tẓidanin, ad nezwir aɛeqqa n lemleḥ. Ad nernu snat tmellalin i d-nsewjed. Akk nnefṣ lkas n sskeṛ. Sakin ad ten-nerwi, ad nessexleḍ. Ad d-nernu lkas, nnefṣ-nni lkas n zzit. La vanille, zeste de citron. Ḥemmleɣ mliḥ citron. Yessaked goût lɛali. Sakin, ad nernu la farine. Ad nerwi. Ur d-ḥawleɣ ara xedmeɣ kan cwiya. Sima ttxelḍeɣ akk tamezwarut-agi, surfet-iyi. Ad s-d-nernu tijɣelt la levure chimique, ayen annect-a akka ay d-iteddun di tsacit. Ad txedmeḍ tasacit-nni yellan di tmurt, neɣ tijɣelt akkagi. Toujours à la farine. Voilà. Sakin ad rnuɣ la farine, ad t-id-ɛerkeɣ. Voilà. Ad ɛerḍeɣ amek ad sdukleɣ akk s la farine. Ɣas ad d-tessusef, ad tettmenṭer, maɛlic ad ternum cwiya. Ɛerḍeɣ ad sdukleɣ, ad d-kkseɣ akka-yi cwiya, mi ifsu-yagi akken kan, mazal ur sḥawleɣ ara la farine, ad d-kkseɣ cwiya, akka. Wagi ad as-rnuɣ la farine, ata, ad t-id-ssiɣ, ɣas ad iqqar cwiya. Akka i s-tettwalim. Mi nesdukel akk winna s la farine, acebḥan-agi, neɣ amezwaru-agi d-nekkes. Wigi d-kkseɣ akkagi, ad s-rreɣ cwiya cacao. Ad s-rnuɣ cwiya, cwiya, xaṭer yessaɣar-it. Voilà. Nniɣ-d ad ixaṣ cwiya la farine wagi, xaṭer-nni la cacao-yagi yessaɣar-it. Donc, ayen ad ternuḍ la quantité la farine, ternuḍ d cacao. Ad t-id-sdukleɣ. Kakao-agi yeqwa. Yesɛa. Lkuca ad tili tuɣ tceɛɛel, ad teḥmu. Ɣas ad s-tzegdeḍ cwiya, ad teḥmu. Sakin mi tedduḍ ad terreḍ agaṭu-agi, ad terreḍ ɣer 350 n tfesniwin n dagi, 180 daraǧa n tmurt, 350 n dagi, 350 n tfesniwin. Dini la moyenne, d alemmas. Voilà, i twalam, ddukkel la pâte, suges, teččur, xemɣas kakao. Sakin ad swejdeɣ le plat, ttner, ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-wen. Voilà, ddmeɣ, ferqeɣ la pâte-agi, ddmeɣ-d cwiya ucebḥan, cwiya n tin yesɛan ccukula, ad s-teggeḍ akka. Voilà. Akka, akka i tettwalim. Voilà. Voilà. Voilà, ad tt-nsers ar le plateau. Ad d-nernu tis snat nniḍen. Twalim amek? Voilà, ta tis snat. Ur teḥwaǧ ara mliḥ aɛrak. Voilà, akka. Leggaɣet mliḥ. Ad ffɣen f ssug-is. Voilà. Am lmeqruṭ. Tzemreḍ ad d-tiniḍ am lmeqruṭ. Voilà. Ɣas axaṭer xfifet. Dɣa txdem akka. Amek i wen-d-sfehmeɣ? Akken kan as-yeksum n tɣust menṭaḍ ara, mi tettdukul. Hata. Voilà. Mi t-nsers le plat, ad t-nwenneɛ. Ad s-nernu tamellalt sufella. Ma t-id-tesdukleḍ akka, ɣas wayefen ad t-id-tesriḍ akka cwiya d asawen. Ayɣer? Mi ara tcuf tettriḥ cwiya i yiman-is, dɣa ad t-id-tesaliḍ d asawen. Ad d-ddmeḍ afarẓ n tmellalt, surfet-iyi, afarẓ n tmellalt, ad s-ternuḍ cwiya lqahwa taberkant. Voilà, akken d-nniɣ, ssexdameɣ Nescafé, tzemreḍ ad txedmeḍ lqahwa normal, akked ufarẓ neɣ awraɣ n tmellalt, ad n-terwiḍ. Aha. Sakin. Nekkini xemmeɣ-t-id ɣef tneccit-agi, kemmi xemmeɣ-t direct ɣer le plat. Ma d kan akken ad twalim. Voilà, sya u sya. Akken ad icbiḥen les croquis. Ad icbiḥen les croquis-nneɣ. Voilà. Akka. S tfarciṭ. Voilà. Tzemreḍ ad txedmeḍ la décoration amek i d am-yehwa. Akken kan ad icbiḥen mi ara ten-tgezmeḍ. Ad rnuɣ wayeḍ. Voilà. Ulac d isem iban-d akka. Ad s-nexdem akk. Ad s-teḍluḍ akk sya u sya. S upansu. Voilà. Akken i d-nniɣ, s tfarciṭ, ad txedmeḍ la décoration akken i am-yehwa. Les croquis, s wannect-agi icebḥen, s wannect-agi croquis n zik. Nekkni d acu i s-nerna? Nerna-yasen kan ccukula-nni n ttnaṣfa, mi ara ten-tgezmeḍ ad d-ffɣen ccɣel les escargots. Voilà. Ihi, sinon, nniɣ-d, les croquis s wannect-agi icebḥen, s wannect-agi yernan. Mi ara sen-txedmeḍ tamellalt, ad sen-ternuḍ s tfarciṭ akkagi, akka i ten-id-nettaɣ, akka i ten-nxeddem. Am akken d-twalam, atan nsewjed-d les croquis-nneɣ, wejden-d d ixfifanen, fessugit, d imecṭaḥanen, akka i ten-bɣiɣ. Mecṭuḥit, atah amek igan s zdaxel. Voilà, cakula-nni d as-nexdem. Voilà. Cuban les escargots, nekkni d les croquis, d ixfifanen. Tagi d la recette i wen-d-nessewjed ass-agi, les croquis, d ixfifanen s isufar yellan deg uxxam. Sehlit, xfifit. Ssarameɣ d akken teɛǧeb-awen. Ma teɛǧeb-awen la vidéo n wass-agi, xedmet j'aime, subscribe akked nnaqus-nni. Akken ad d-nessewjed ajdid nniḍen ma yebɣa Rebbi. Sya ar imiren, qqimet di lehna, talwit, ar tufat.